Jadi di anak nami dohot boru ni huria i, kalian sudah terpasu-pasu tadi. Jadi sudah satu keluarga. Jadi ada sedikit ayat, itu ayat dari Tuhan yang kami ambil dari Psalmen 127 ayat 1a. Begini bunyinya, "Kalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya." Ini kata Tuhan, bukan kata parsahutaon. Jadi, keluarga kalian, mudah-mudahanlah keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan. Jadi, andalkanlah Tuhan di setiap langkah kalian. Andalkan Tuhan di setiap pekerjaan kalian. Biar Tuhan memberkati keluarga kalian. Harapan kami, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi, dison amang, adong diboan hami songon tumpak nami dohot rumah tangga sian punguanta. Jadi, dison ma pasahaton nami. Sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna, tung so sadia pe na dipatupa ni dongan sahutamu, las ma roha ni amang dohot inang manjalo, ala i do na taanggarhon di rumah tangga ni parsahutanta. Jadi, amang pargonsi nami, ala naeng pasahathon tumpak nami ma hami, baen damang ma jo Sitalasari.